Cześć wszystkim. Dziękuję wam bardzo ostatnio za te 42 subskrypcje. Jeśli dobijemy około 50 subskrypcji, no to normalnie będzie giveaway w Bloxroot albo w innych grach w stylu Brainrot albo jeszcze Grow a Garden. Jeśli chcecie się zakwalifikować na ten giveaway, no to skomentujcie pod i jakby ten Bloxroot będzie fruit giveaway w stylu Brainroty, a w Grow a Garden pety albo kasa. Więc możecie komentować i tym. Jeśli będzie 50 subskrypcji, no to będziemy robili ten giveaway. To narka. Ciao.